Kompañia Kesvar rejeita informasaun falsa ne'ebé lansa iha públiku, ne'ebé deskonfia kompañia refere komete iha kazu tráfiku umanu ba sidadaun Pakistaun 12, ne'ebé daudaun ne'e servisu iha sira-nia kompañia iha Timor-Leste. Liuhusi konferénsia imprensa iha Hera, Metinaro, munisípiu Dili, kompañia Keshavar Great Timor Unipessoal LDA klarifika no rejeita informasaun falsa ne'ebé lansa husi pesoál balun husi Índia ne'ebé deklara ba públiku kona-ba saláriu traballadór sira-nian. Na'in ba kompañia, Ayub Karim, fó klarifikasaun no konsidera informasaun ne'e falsa, tanba sira iha dokumentu ofisiál ne'ebé kompletu. Nune'e hanesan kompañia na'in no hanesan diretór ba kompañia, nia parte agora hein de'it prosesu husi tribunál. No bainhira tribunál deside sidadaun hirak ne'e tenke deporta, maka foin bele deporta sira ba sira-nia rain. Ya, Hera. Hanesan ha'u haree the news husi de ema husi Índia, na'in rua, naran Manoj ho Gregory, ida-ne'e do human trafficking case, ida-ne'e la'o loos, totally fake information to the government or to the public of Timor-Leste. Ha'u rejected before, ohin ha'u rejected or aban hanesan. Ha'u iha dokumentus, presiza hein ida-ne'e prosesu husi tribunál. Ida-ne'e tribunál mai, if the tribunál justice ida-ne'e hotu, then ha'u bele ema bá sai. But agora, ida-ne'e na'in rua ema forsa kazu atu ema bá sai. Ha'u lakohi, ha'u request to the government, ida-ne'e ema labele bá sai, presiza hein ida-ne'e finalize husi the Ministério Públiku or the tribunál, ida-ne'e hotu bele bá sai. Enkuantu manajer ba kompañia refere, Sisto Soares reforsa, sidadaun na'in rua husi Índia, Manoj ho Gregorio, maka suporta traballadór Pakistaun na'in 12 ne'e halo krime hasoru kompañia. No iha mós krime ne'ebé sira halo, maka oho animál sira, hanesan oho bibi, karau, manu rade, inklui ikan kompañia nian. Aleinde ne'e, parte kompañia mós daudaun la hatene paradeiru traballadór 12 ne'e agora iha ne'ebé, depois sira bá keixa iha PCIC, dehan sira mak sai vítima, no informasaun ida-ne'e la loos no falsa. Ami hakarak anunsia iha média Timor laran tomak kona-ba informasaun ne'ebé mak hato'o husi sira na'in rua ne'ebé mak mai husi Índia. Kuidadu ho ema Índia na'in rua ne'e, tanba sira suporta staff Pakistan na'in 12, ne'ebé mak halo kriminál hasoru kompañia Keshavar Great Timor. Mak hanesan, kriminál sira-ne'e mak hanesan oho animál, bibi, karau, manu rade, no mós sira na'ok ikan. Ami hakarak husu ba Gregory ho Manoj, ema Pakistan na'in 12 ne'e iha ne'ebé. Sira la'ós vítima, tanba keixa ne'e la loos. Ami mós hakarak fó hatene ba média katak problema ne'ebé mak foin daudaun Señór Gregory ho Manoj tau iha média ne'e la loos, informasaun ne'e falsa. Pakistan sira mós sei labele viajen ba rai-li'ur, wainhira problema ne'e seidauk hotu. Tanba tasi labele fo'er ho asu nia ibun. Iha sorin seluk, pesoál apoiu jurídiku ba kompañia refere, Tito Jerónimo esplika, kompañia la'ós lakohi selu traballadór Pakistaun 12 ne'e, maibé hein to'o prosesu ne'e sertu, maka kompañia bele halo pagamentu ba sira-nia saláriu, tanba traballadór sira-ne'e rasik maka halo problema hasoru kompañia. Kazu ne'ebé maka ami akompaña, katak kompañia la selu maluk traballadór sira husi Pakistan, la'ós dehan la selu. Selu. Maibé iha tempu ne'ebá, iha problema uitoan. Entaun labele selu, hanesan ohin kolega esplika katak, oho animál sira-ne'e, foti ikan ne'ebé maka iha hela bee laran, animál lakiak iha ne'ebá ne'e sira oho. Entaun husi kestaun ida-ne'e maka kompañia labele selu. La'ós labele selu, bele selu. Maibé la tuir nia prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.